Je comprenais déjà l'alpha et l'oméga de l'angoisse de l'homme, éprouvée ici-bas. Je voyais des remparts qu'on érigeait partout, dans la panique née de cet horrible spectre. Ces grands remparts étaient dressés tous dans l'espoir que derrière leurs murs l'âme pourrait, sans peur de la mort, respirer tranquillement enfin. Et je voyais quelqu'un élever un rempart de cadavres humains entassés en montagne. Il aidait, insensé, la force déchaînée dont il voulait en vain s'assurer un refuge. Et des milliers encore, un immense cortège de lâches égarés dans le désert du monde. Et des milliers, jusqu'à l'insensé qui voulait acheter à prix d'or son immortalité. Malheureux sans foyer, aux ténèbres vouées, pour étouffer la peur qui hantait mon esprit, j'ai entonné un chant de solitude et de chagrin, et dont l'écho était répété par tous les versants déserts où j'errais à sa suite. Et au lieu d'y trouver la fête de la vie, solennelle et sans fin, j'ai vu de près la mort. C'était une clarté d'un matin printanier, associée à jamais à la brume venue avec le soir d'automne. Ce n'était qu'un regard, mais dont la profondeur rayonnait reflétée au-dessus de nos têtes au sein du firmament. C'était un grand silence, au milieu de tout, étouffant chaque écho dans l'univers entier. Un rêve solitaire qui suivait anxieux de lui-même ravi de siècle en siècle, au loin, ses propres visions. Et avec son haleine au milieu du chaos, jaillissait fascinant ses rêves incarnés. À chaque instant aussi disparaissait un monde, où s'incarnait son rêve. Et muette à jamais son aspiration poussée à l'infini, ne trouvait nulle part un terme de sa course. Et dans ce fol élan j'ai vu de près la mort. C'était l'âme des siècles, leur mystère éternel. Et je l'ai vue au prix de la peur qu'elle engendre, et je l'ai vue au prix de la peur et du sens de la vie. Et les foules fuyaient devant les pas de la mer sublime. Et moi je marche aussi, par elle ensorcelée, et je la suis toujours dans ma vie sur la terre.